Uzokwazi nya? Ndokwazi. Andithembanga. Ayikho njani? Yenza. Okay. Yho, uyabona bendikuxelele ke bukuzonantsika. Bendithi mna nokwazi ucheba amazipho wena mani. Jonga le nto yenzile. Undicheba inyama. Jonga, jonga inyama yam.